Enkosi Mabhayi. Izinto sizithoze ezibangela uba sivula amehlo okanye siqalise uvula amanye amacebo, kuxa ngabe le couple, that is abantu babini bezama umntana, sele benethuba besenziwa ii-investigations, uphando noxilongo, but kolu phando noluxilongo kudala lusenziwa akude kufumaniseke into yoba kutheni bengade lo ungubhuti amithise okanye lo ungusisi abe uyakhulelwa. About 20%, that is 20 ekhulwini abantu, uyakwazi ukwenza zonke izinto, mhlambi asuka apha kwi-general practitioner okanye ekliniki aye kwi-gynae, aphume kwi-gynae notata aye kwi-urologist, then bobabini mhlawumbi baphinde bathunyelwe nakwi-fertility specialist, ufumanisa uba zenziwe zonke into efama ukwenziwa, but awufumani nix, awuna-explanation uba kutheni bengathathi, ne-timing i-proper, laa nto yo-time i-ovulation. Then xa sele ufikelele kwelo zinga uba hayi, siyenzile yonke into, make sizame ke ngoku le nto kuthiwa yiteknoloji, ubuxhakaxhaka banamhlanje, into yoba ke sithathe iqanda ngokwethu nenojubalala ngokwethu, sibadibanise, sijonge into yoba sinaba nemiphumela ebhetere na. Nantso eyokuqala, xa singafumani sizathu sekwenziwe yonke into. Okwesibini, xa ngabe umama enengxaki yee-tubes, ezinto sithi zii-fallopian tubes, ziblokile ii-fallopian tubes, yenziwe zonke izinto zovuthela no-operate, akho nto icacayo, okanye ii-tubes ezi zakhutshwa, mhlawumbi umntu wayemithele etyhubhini, le nto sithi ectopic pregnancy, kwenye ityhubhu yasuswa, then weza nakweyesibini yaphinda yasuswa ityhubhu on different incidents, then emva koko ke ngoyithetha ukuthi azikho ii-tubes, alizukwazi iqanda umuva from kwii-ovaries ukuya esibelekweni. Ngoku i-option eshiyekileyo kuba kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bangoku ukuzama into yoba beyakhulelwa, ngoba isibeleko sona sinako ukhulelwa, but ingxaki ayizubakho indlela yoba unojubalala ahlangane neqanda. Then kubekho abantu abane-condition sisithoze esithi yi-endometriosis, yinto yokutyaleka kweenyama zesibeleko apha ngaphandle esibelekweni ethanda ukwenza isiluma esingummangaliso, ngoba ezaa nyama ziphantsi kolawulo lwezancindi ezilawula isibeleko esi. Yenze ke ngoku into yoba kube nzima uthatha, then umntu aphele senziwa mhlawumbi ii-operations ezininzi kuzama utshiswa ezaa nyama, kube nzima uthatha. Yenye yezinto ephela ilidishele besithi noko masizame ukukhawulelana nale meko, sibathumele kwi-gynae nakwi-fertility specialist bayokwenziwa ngobuxhakaxhaka banamhlanje into yoba noko indlela le izawuhanjwa nojubalala yenziwe mfutshane okanye zidityaniswe ngaphandle ngenxa ye-endometriosis. Then kubekho ke ngoku enokwenzeka ii-fibroids ezi, amadlala lalapha esibelekweni, kuthi kanti enza indlela ibe mxinwa ngenxa yesayizi le yawo, then yenze ke ngoku into yoba sibone into yoba kunganzima uba avale umqala lo apho kudibana khona ityhubhu nesibeleko, then ku-bypass okanye uzama uphepha laa ndlela, sidibanise ezinto ngaphandle, okanye makuvelwe nendlela yoba oonojubalala bafakwe directly esibelekweni. Then kubekho eyenzeka apha kootata, ndizama ngenyawo ke ngoku, kubekho exhaphakileyo apha kootata, ii-abnormalities ze-semen, that is izinto ezingahambi kakuhle. Xa uphengulula esasidudu sihambisa unojubalala, ufumanise into yoba inamba, le nto sithi si-sperm count yonojubalala, ayonelanga for into yoba ingenza umntu ongusisi abe kanti uyamitha. Then xa uphinda ujonga, ufumanisa uba kukho oonojubalala abaninzi abengekho sesimeni esihle sempilo, le nto sithi abnormal morphology, abanye baneentloko ezinkulu, abanye banamisila, so bayanyotha endleleni. Ufumanisa uba inamba eninzi yabo ayikho sesimeni sento yoba ingakwazi uleqa eqandeni. Then kufuneke ke ngoku into yoba kukhethwe oyena engathi ngunojubalala osesimeni esithembisayo, ukhethwa ngaphandle ke ngoku nge-microscope, azothathwa adityaniswe neqanda. So iimeko ze-sperm count, iimeko zezi-sperms ezi-abnormal, iimeko zophuncukelwa ngabantwana qho, repeated miscarriages, uba qho xa le couple ifumana uba bamithe, then kumane kuphuncuke eso sisu qho, kungade kufumaneke uba yintoni izizathu. Then kunokhonsidarisha ukusebenzisa buxhakaxhaka banamhlanje for ujonga into yoba akukho masuntswana emfuzana abangela into yoba kungabikho ndibano ide ibe ntle. Zikhona ke nezinye izinto zento yoba mhlawumbi usisi abanale nto sithi antiphospholipid syndrome yokhaba komntana, kufuneka ezo zinto xa caba ziyaxakekisa kude kubekho iziphumo ezincumisayo, then kutraywe nale i-IVF, ngoba ikhona into eyenziwayo yotshekisha ii-genes phambi koba ibe iyatyalwa. I-embryo le, that is imfukamo le apha esibelekweni, nazo izinto eziphambili eziye zibangele into yoba sicebise okanye siphele sithumela abantu bethu kubuxhakaxhaka banamhlanje, le nto sithi yi-technology for ukuncedisa ukhulelo. Izintlobo ngentlobo ke sisithoze, sinale nto sithi yi-IVF, in vitro fertilization. Phaya ku-in vitro fertilization kusenothathwa nje isperm kutata, sithathwa ke ngale ndlela uba kuhlatywe inaliti apha ematyhalarheni, okanye utata acelwe enze laa nto kuthiwa kuskomora okanye kudlala indlabe, akhuphe unojubalala, indlwabe, masturbate, uyamasturbate, amasturbatele ebhotileni, then kuthathwe ezaa sperms ziyojonga phantsi kwemicroscope, kuthathwe ke ngoku ezo zithembisayo ziyodityaniswa kwitube ebhotileni. Ayikukuba lo mntana ngumntana webhotile, lo mntana ngumntana walo tata nalo mama, ngoba wenziwe ngee-chromosomes, ngezingxobo zemfuza zabazali babini. Koko kuzanya ukwenziwa indlela ebemfutshane ezawuhanjwa unojubalala, then iyofakwa esibelekweni loo nto leyo. Then xa ucaba imbewu lekatata iweak kakhulu, that is zimbalwa kakhulu izisperms ezinormal, kusenothathwa ke ngoku isperm directly ngenaliti, sihlatywe apha eqandeni, sithi ICSI loo nto leyo. ICSI, intracytoplasmic sperm injection, sihlatywe straight apha eqandeni, zidityaniswe ngenkani, then xa seyenzekile lo mfukamo ke ngoku ziyofakwa esibelekweni. Iya iba duranyana ke ngoku ngoye usenza iprocedure engaphezulu kwenye. Okanye kukhona enye intlobo ke ngoku yobuxhakaxhaka, sithi artificial insemination. Artificial insemination kusenothathwa onojubalala, ii-tubes zikasisi mhlawumbi zinengxaki, isibeleko siright, so into ebalulekileyo uba onojubalala mabawufika endaweni, then kuthathwe iqanda ke ngoku lidityaniswe ngaphandle, yi-IVF leyo. Then if ii-tubes zikasisi ziright, utata mhlambe benengxaki ye-sperm count okanye imotility, movement yezisperms, then watya amachiza athile, ya-improva ke okanye kwakhona uphucuka kwe-movement okanye konyakaza konojubalala, unako ke ngoku kwenziwa le nto sithi yi-intrauterine insemination. Uthathwa konojubalala apha kutata, emva kubengenzanga sondo for iintsuku 4, bafakwe directly esibelekweni. Uzama ukukhawulelana nendlela, ngoba njengalaa ngoma ithi inde indlela, uzama ucutha indlela le, babe kwesibelekweni bazokhawuleza badibane neqanda. Yi-artificial insemination ke leyo. Okanye kubantu sisithoze abanentsholongwane ye-HIV, mhlawumbi omnye uyoyika okanye uyonqena into yoba makude kungene impempe directly, unako usebenzisa isirinji esi, athathe onojubalala from icondom, abafake kwisirinji esi, then abafake directly egushesheni, then abashiye phana bazazihambela. So sithi self insemination leyo. Nakwabantu bangosisi balala nabanye osisi, bathi zii-lesbians, bayonqena sometimes ungenwa impempe okanye bafuni noyibona, but babe bezifuna iziqhamo zempempe, le nto kuthiwa zizisperms, bayathanda uchoose le option ye self insemination okanye artificial insemination. Nazo izinto eziphambili ezibangela uba kuconsiderishwe ubuxhakaxhaka banamhlanje bokuncedisana nomntu into yoba noko abe uyakhulelwa. Nayo ke le method okanye ezi ndlela sisithoze azinaguarantee. Umzekelo, i-IVF is 40% chances zento yoba ungathatha, kuxhomekeka kwimeko leyo yakho yempilo neqabane lakho nezizathu uba ibisenzelwa ntoni na. So ayikho imethod engu-100% uba iza kwenzeka. Siyazama, kudinekile, kodwa siyazama.